Jangki lupa subrek krek subreker subreker suker ga suker apa sih deh ih Subreker. ih sukrek Subreker. Obakeker. Subscriber nah jangan lupa subscriber guys eh YouTube-nya eh eh, eh lah bunda di Bunda Pondosion ya. Hello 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 subscriber YouTube channel Panggau Libau. Nama berita kita wai bisi gerai bisi nyamai bisi lantang bisi senang kita wai. Nyadi puas ka kita ninga admin bercerita na pia ya. Cerita antu, cerita indu chengkang enggau cerita penam lama nya neh. Tang ke sekali tu kitai pulai baru baka selama ninga admin kuchah-kuchah bejaku. Nyi ko kita. Bisi sekeda madah admin enda biasa enda teleba ku ninga nuan nusi ke cerita tu laban semampai ninga nuan kuchah-kuchah bejaku. Nyi kumbai kitai admin kita tu. Nyadi ke sekali tu aku bisi siti topik ti ngerindu ke ati. Nya, nemu kita neh. Nyadi topik tu rindu amat, lama amat udah aku ke tim nya ngiga sereta betanya ba sida-sida ke nemu deh. Nyadi enda mayuh dibai aku kenang kitai mina lima iti aja. Iya nya bekaul enggau tai lalat ti bisi ba tubuh kitai nyi. Iya peda ba tubuh kita bisi enda telalat dini endur iya. Kaban aku ke deka tumbung din nah terengkah telalat ngumba endar keni keni terengkah tumbung din. Ke ke pangan diri meda telalat tumbung ah. Nyi ku mai sebaka ke dit. Nyadi diatu aku deka mai kitai sama bekenang ke lima reti tanda tai lalat bisi ba tubuh kitai diatu. Nyo dinga te jaku admin nyu enda seram agi ne pia iya. Ni alah kitai seram belama antu nya sesekala kitai rindang au. Nyadi kitai selalu meda tai lalat ba tubuh kitai tang kitai enda nemu nama reti iya. Enda pia iya. Bisi ba jari, bisi ba mata, ba tubuh, ba kaki pia tadi au munyi aku tadi menang kaban ku tumbung din tai lalat keka gi ngumba enda jauh ari lalat nya masuk ke tanjut kin ari atas kini ari baruh kini enda nemu kitai. Nadai nama ke pejuh lalat nya masuk ke tanjut kin ketegal bira tumbung dia aja nya mulai ke diri baru eh macam ka aku. Nya alai ba kenang video kitai ke sekali tu aku mai kitai sama bekenang ke nama reti nitih ke pansik sida ke nemu mansik tauka sida ke nemu nilik tauka nemu sereta ulih meda masa depan kitai ti deka datai. Semua kitai mensia sigi bisi ngembuan tai lalat ba tubuh tang enda sama endur. Tang enda mega semua kitai nemu nama reti iya kekadang bisi nya besai bisi mega nya mit enda nemu meh nama kebuah tai lalat nya tadi tau besai tau mit ba tubuh kitai nyangka nya lalat nya tadi ngam maya iya pedih perut eh. Deh meh pedih-pedih perut dini ka terengkah lalas terengkah ba tubuh kitai. Nye. Ngam gaya tadi lalu ingap ba tubuh kitai lalu dia iya ngeleka ka pedih perut inya tadi. Nya nya meh kebuah iya besai, nya meh kebuah iya mit enda sama ne pia iya wai. Tang utai tu unik tauka ngerindu ka ati kitai. Tai lalat tu bisi mai reti kediri empu. Nya ga pemanah iya neh. Orang ke nemu baka admin tu ti meda tai lalat ba tubuh nuan lalu nemu nama reti iya lalu ulih macha masa depan nuan ari tai lalat ti bisi ba tubuh nuan ke dipeda terang nya tadi. Pia ko iya au. Nadai ga nemu semua endar tang laban ke bisi belajar tu nya tu nya nemu ga enti meda-meda nya deh. Admin lepa ganchi. Berang sebelah kanan bisi, berang sebelah kiba bisi, tengah dada bisi. Nyi. Kanji ku orang ti bisi telalat ba dia. Nya uji kita meda. Nyadi tu amai tu. Uji kita meda telalat kita enti bisi ba baka ke indu ne ba atas tusu ti kami laki ba dada. Aa uji bisi kita aku mantai gambar ke nya ba dia. Nya peda kita. Enti tai lalat bisi ba atas tusu orang indu, nang ira sebelah kanan sebelah kiba nya kanyi. Nyi. Normal enda kanyi enda normal ko kita legi. Kanyi ku ibu. Kati ke nama ibu ni ingat ku nama ibu nya. Kasih ai wai masuk hospital hari nya. Tanchang orang jari iya, tanchang orang ngena bandage jari iya. Mun nama pedih nya kitai anang kelalu bendar ibu. Nyadi enti kami lelaki enti bisi tai lalat ba mua sepiak kanan tauka mua sepiak kiba nya nya nanda ke iya pengawa ke dikereja kami manah pia iya. Kami ngereja pengawa enggau ikhlas ati pia iya. Tang enti indu jarang ngembuan tai lalat ba berang kanan enggau berang kiba jarang. Tebal agi indu ngembuan tai lalat ba ba atas tusu tauka ba tengah-tengah iya deh. Nya ke nanda ke iya iya normal dalam pasangan. Ok nang irai kawin nya sigi normal ok senang baka duai melaki bini senang dibai laki iya overtime maya malam nyut nak ngasai ke diri jomblo bejaku ko tu eh sapai iya bah ni naka ni kita tadi deh bah start meh kitai au anang jauh agi kita ngelimpang tu sedia kita dia buka lu baju. Lalu bediri depan cermin. Ni nemu tai lalat ke sebut aku tu legi tak bisi ba tubuh kita nya nya. Ambi nemu ga kita nama kebuah sereta reti senentang tai lalat ke bisi ba tubuh kitai tu legi au. Nyadi lumur satu tai lalat bisi ba idung. Nya dipeda tidung kita. Ji ambi cermin tindik idung kita. Tauka ba ujung idung kini nya bisi kita tai lalat ba ujung idung wai. Ti ba dalam idung nya ukai tai lalat nya nya tai idung kita tu macam macam ka ku ba idung ku admin. Nyadi nitih ka pansik sida ti nemu mansik ndai amai ga neh ti sida enda nemu mansik enda ga sida nemu reti tu neh ne pia iya. Macam ga ulah kita tu ka ku. Ko sida ti nemu mansik nyi sebut baru ga nemu mansik tadi. Acham ni kemaya nya ke habis deh. Orang ti bisi ngembuan tai lalat ba idung ulih berunding enggau jampat wai menyelesaikan masalah dalam pengidup iya besehari-sehari enda ngira nama aja masalah iya meh. Iya jampat bulih runding sereta tetemu ke jalai penyelesaian tekala nya nya pedih enda nyebut. Iya jampat bulih runding sereta tetemu ke jalai penyelesaian tekala nya mega nya. Nya bunyi metak sebut iya. Tang anang kita enda nemu, orang tu jampat amai ringat sereta ngeransi enti bisi utai enda ngam ba ati iya. Tang, pemanah sida itu, sida ngembuan rega diri ti tinggi tau dikumbai kitai jual mahal enggau sumbung ngagai orang ti enda bekelala iya. Tang, ti nuan bisi ti lalat ba idung sepiak kanan, nuan deka bulih pengaya bulih reta lebuh umur nuan majak niki sama sepejalai enggau pengawa ke dikereja nuan. Bah, tang, ti nuan buruk gawa deh. Keni ke kaya deh. Nadai duit nemu datai terebai kediri enggi rumah nuan kia. Nya meh gawa ke orang anang garing-garing di rumah. Ya ka ga kaya enda ga gawa. Keni ke deh. Ya ka ga bini enda ngiga bini. Keni ke deh. Wit. Nyindir admin au. Eii sapai ya. Tang enti nuan bisi ngembuan telalat ba baruh hidung deh. Baka ni ke deh. Reti iya, nuan ngembuan gairah seksual ti tinggi lalu ngembuan keluarga ti rami sereta richah laban deka ngembuan mayuh anak pengudah kawin ila. Ha ke nya pia. Nyi kau ada. Au, diatu beranak siku bulih seribu au beri Abang Johari kitai. Ti nuan dalam setaun nya bulih sepuluh iku anak, nuan deka bulih 10,000. Nyi duit datai ari angin sapa enggai wai. Bah. Ti pia dibuh gawa kitai. Badu kereja udah tu. Kereja ari rumah aja kitai. Nepik bulih beduit ni seribu diberi perintah. Eeh deh sapai bangat narai pengawa bukai meh kita tusuh bala sida menteri nya. Parai dayah ke kita nya. Alah kita nya sapa enggai ke duit. Em. Jaku. Lumur dua. Lalat ti bira ba kuyu. Nya uji kita meda cermin kita tauka meda kamera ba telefon kita ka bisi kena telalat ba kuyu kita. Ti bisi enti bisi tu reti iya. Secara umum iya nuan bekereja ba posisyen ti amat penting sereta beguna ba kompeni endur nuan gawa nya. Kompeni enggau bos nuan pechaya ke nuan lalu meri nuan mangku pengawa nya lalu ngujungka nuan bulih rejeki ti manah lalu nuan deka nyadi kaya. Ingat, udah kaya anang sumbung au. Orang ti bisi ngembuan tai lalat bekuyu tu suah amai nyadi enti utai digaga iya. Iya enda ngaga pengawa setengah jalai. Iya mesti ngaga nya enggau tembu. Iya enda ngaga pengawa utai nya mekang-mekang enti utai nya bedau tembu au. Nya kebuah iya ulih nyadi kaya laban ati iya ransing ngereja pengawa nya nyentuk ke tembu enggau abis enggau manah. Tang jarang ga kitai meda orang bisi tai lalat bekuyuk enda bisi-bisi pan siku dua meh enda pia iya. Lumur tiga, enti lalat bisi bira ba dalam tapak jari nuan lalu enda bebayar, nya reti iya lalat nya bisi berutang enggau nuan laban udah bira enda bebayar 20 sen. Nya idup kita Dayak lalat. Nya baka tanah sawah meh. Lalu nama lalat nya pan mega deka kena blacklist ari tapak jari nuan enda ulih bira deh agi au laban iya bisi utang enda abih bayar kena tarit ion. Reti iya ka amai, ti nuan bisi meda tai lalat bisi ba tapak jari nuan, nya nandaka nuan besai peluang deka nyadi orang ti kaya dalam pengidup nuan ti deka datai. Lalu mayuh mega orang pechaya, enti bisi telalat ba tapak jari, nandaka nuan mega siku ari orang ti pintar ngidupka diri lalu bisi ngembuan ciri-ciri nyadi pemimpin tauka nyadi tuai ngagai bansa nuan, tauka nyadi tuai ke pemimpin endur nuan gawa tauka nyadi ketua tauka pemimpin bala kita sekaban lebuh maya kita bejalai. Kaban nuan deka arapka nuan ngiring pejalai sida iya. Tang, Kati ke enti nadai tai lalat ba tapak jari deh tang bisi ba belakang jari. Nama reti iya deh? Nya, uji peda ta belakang jari kita bisi tai lalat. Enggai demi nadai iya. Ti ba tapak bisi meh siti, dua, siti ba tapak, siti ba tunjuk jari tengah admin moh sepiak kanan. Nyadi reti iya nuan ulih ngiga duit enggau mudah sereta nama aja pengawa ti dikereja nuan ti besangkut paut enggau bisnis. Enti nuan rindu bisnis, dia duit nuan deka mudah datai. Nuan deka mudah narit duit ari pengawa ke digaga nuan nya tadi. Tambah mega, nuan nemu ngatur pejalai duit nuan ni ke pansut ni mega ke simpan. Enda boros, ok. Anang aja nuan nyimpan sepepat tayat tauka adung belalai nya baru salah. Au. Lumur empat. Bah, kati ke enti lalat bisi bira ba tapak kaki kitai deh. Nama ga reti nya deh. Nya uji tilik tapak kaki kita diatu bisi telalat. Enti bisi, aram aku madah kita reti iya. Nyadi reti iya baka tu bala kaban semua. Orang ti bisi ngembuan telalat ba tapak kaki tu rindu tauka jampat begaul sereta jampat paham lalu ulih serasi enggau utai ti baru datai dalam pengidup iya enda ngira nya tetemuka kaban baru tauka enda ngira nya tempat kereja baru. Nama-nama aja asal utai baru ditemu iya dalam pengidup iya besehari-sehari nya. Pia mega orang ke begetu rindu ngagi semua utai dempa enda milih nama aja utai dempa nya kecuali ngirup rachun chap gramozon ti bisi chap pala manuk karan kena manchik rumput sawit ba ladang SOP ba jalai Bukit Peninjau ba semak Bekenu dia nya baru enda tau diirup au. Utai bukai tau dempa magang. Pia mega orang ke begetu rindu amai bejalai, enda ngira bejalai dalam bilik ke, bejalai dalam jamban ke, bejalai ke dapur ngiga utai ke dempa laban ke lapar, baka admin diatu ti benung lapar laban ke bayak udah ngeramak deh, udah ngeramak perut din mar udah tengah hari diatu nan sigi te lapar iya, sigi aruh iya meh makai. Tauka melancung ngagai menua bukai. Iya mega bisi siti ciri-ciri nyadi pemimpin baka aki kitai Tun Mahathir nyadi pemimpin rayat. Baka nya kita diau. Lumur lima. Enti lalat bisi bira ba dagu kita mua ari sepiak kanan, nya nandaka nuan ulih sereta selalu bepikir logik lalu nuan ulih jangka utai nya amai. Tang, orang lain nyangka utai nya enda amai. Tang lala selegi utai ke dijangka nuan nya amai-amai logik sereta betul diteka nuan. Nuan mega senang sereta stabil dalam pengurusan duit ringgit nuan. Rejeki nuan, duit nuan sigi enda mudah putus. Lalu nuan mega senang ngulihka nama popular ba antara kita sekaban tauka antara kita sebilik sereta ngembuan perangai ti selalu dipuji manah orang ti bisi begaul enggau nuan besehari-sehari. Tang ti lalat bisi bira ba dagu kiba nuan, nya nandaka nuan enda nemu enggau orang bejaku bula lalu selalu bejaku terus terang enda nemu bepampul mulut madahka nama utai ti dikenggai nuan tanpa ngira ati orang bukai ti pedis laban jaku nuan ti terus terang nya tadi. Nyentuk ke orang mayuh enda rindu ke bekunsi jerita enggau nuan. Lalu nuan mega senang amai sereta mudah amai enti dibai sereta diasuh kaban nuan tauka orang bukai dibai belaya belaban jaku lalu ulih nyadi minyak binjin ngepunka api laya dulu. Nuan sigi lumur satu. Tang, udah meh laya nya nyadi, nuan lalu lari nadai ditemu penunga agi sekali te peda pansut ari jamban kaban laban enda letat bira deh. Ni ne ketegal kelalu mayuh makai daun pasa gulai enggau salai ikan bawan ulih sida itang ke lebuh nyala empai lama deh. Ni ne pedih perut tudah tuai. Udah nya tadi, lalu sama baru belaya ngelaya orang nyo. Ukai belaya belaban jari enggau belaban kuasa baka Ultraman enggau Power Rangers nya ukai. Bah, bala peninga semua, lima iti reti tai lalat ti bisi ba tubuh kitai ti bisi dikongsi ka aku ba ditu. Ngarap kita udah tu nemu. Enti kita bisi nemu agi nama reti ke bukai kita tau bekongsi ba komen dia au. Minta ampun enti nyema penerang aku tu bisi salah bisi enda betul kita meh ngemetul ke ba komen dia au. Nyadi utai tu Kitai enda ulih pechaya 100%. Semua iya kitai beserah ngagai Tuhan laban Tuhan ti ngatur rezeki enggau tuah kitai dalam pengidup siku-siku. Au, nyadi nya aja ari aku iya nya admin Panggau Libau iya nya Ujang Pagari. Betemu baru kitai ba video ti deka datai. Terima kasih semua. Ingat sigat smart selalu. Bye bye. Admin makai dulu au, nyau lapar.